apa-apa nih. Tapi jam gini ini Gedung Sepur belum berangkat. Ada jembatan 3 nih, 2 punya jalur kereta api, 1 untuk kendaraan biasa. Barang dari Surabaya ke Jakarta. Kalau ini kelihatannya Gedung Sepur bener nih. Jam 10. Oh, KLB. Ada KLB Laser. KLB Laser dari arah barat Semarang ke timur. Ada kereta lewat lagi nih, tapi alarmnya nggak dibunyikan. Oh, Gedung Sepur nih, dari Ngerombo ke Semarang jam 10:08. Persiapan masuk stasiun Budi, stasiun Sidadi.